Occasioni. Tagliarà di sicuro. No, sul percorso! Fuori dal percorso! Fuori! Brava Elisa, brava Luisa, ale, bravissime! Elisa, vai dritta, bravissima, vai, vai, vai. Vai, Elisa, bravissima. Vai soto, vai, vai, soto, soto. Vai, vai, Luisa, vai che ce la fai, bravissima. Elisa, vai, Maria, dai, che ce la fai. Bravissima, Elisa, bravissima. L'ultimo, via in salita. Brava Luisa, brava Luisa! Dai, Elisa, dai, bravissima! Via adesso! Dai, Giorgia!